Martukar ma angka partuturan. Anggo na saleleng on, didok hamu tu ahu tulang. Alai marhite na huta alap pamasu-masuon dongan parsariteon i, sian joro ni Tuhanta, nga berobah be. Nah, ingkon manjou amangna ma hamu tu ahu. Manjou inang tu simatua. Damang. Gabe, amang, gabe. Pos rohangku tu inangna. Na ingkon burju do. Nah. Malo ho inang mambuat roha ni simatuam. Asa tanda ho da inang, boru ni Raja Siregar. Jadi tung pe songon i saotik hatangku inang, paganjang ma di bagasan roha. Asa so dapot ho jumpang hangoluan i da inang. Sada roha hamu. Hatahi hamu dohot helangkon. Rap ma hamu tu dolok. Rap mangangkat hamu tu toruan. Molo diihuthon hamu do inang i dohot hela, manangkok hamu tu dolok, tapuon hamu ma antong ampapaga na lomak i. Emma tutu. Tuat hamu tu toruan, tahuon hamu ma inang mual na tio i. Marhite tangiang ni natoras bapa dohot mama da inang. Emma tutu. Dibahen i ampehononku ma inang ulos. Nah. On ulos on, ulos na ganjang umur. Pinta-pinta nami ma on tu Amanta na martua Debata. Asa siganjang umur hamu amang hela dohot boru hasian. Torop do ahana ni, rambuna. Sai anggiat ma marhite rambu ni godang ni rambu ni ulos on, sitorop pinompar ma hamu. Emma tutu. Dohot inang. Jadi, tampehon ma. Jadi, di ho boru hasian, Linda Marlina dohot di ho hela nami di partingkian. Ingot ma poda ni simatuam. Tung pe halus suara ni on, anggo ate-ate ni on sebenarna balga do. Ia gitu. Ia. Alai pos ma rohami to. Holan tangiang do pasahaton nami tu hamu na dua. Asi ma roha ni Tuhan, sahat ma songon hata ni situa-tua. Asa di ginjang marinang di toru panggomgoman. Arimuna ma jo jadi sirang. Tondimuna na dua ma marsigomgoman. Emma tutu. Di ho ito Linda. Asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho ito boru. Tubuan boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Dung huampehon hami ulos hela on. Sahat ma ho ito tubuan anak, tubuan boru. Sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Emma tutu. Musik. Musik. Tubuan laklak dainang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Iya. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon tu angka pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho boruku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Siregar. Tinggalhononmu ma au boru, hami na tua-tuamon. Ai nunga ro be rongkapmi na tinodo ni roha i. MC Borok. Sai hot ma ho tiur nang langkami. Horas.